Президент, услышьте нас, пожалуйста. Поставьте нам вторую скважину в Булан-Сугету. Огромная просьба к правительству, чтобы мы просто по-человечески, в человеческих условиях жили. Это вот такая. Вот так мы живем. Саламатсыздарбы урматтуу Репортер KG YouTube каналынын көрөрмандары, мен аты жөнүм Адилет Эркинбек уулу. Сиздер эл үнү программасын көрүп жатасыздар. Учурда мен Ысык Көл районунун Булан-Сөгөт айылынын 25-үйүндө турам. Бул жактын тургундары суу жана канализация маселеси боюнча кайрылышты. Анда сиздер менен чогулгалы. Саламатсыздарбы, биз Булан-Сөгөт айылынын тургундарыбыз, 25-домдо турабыз. Биздин эң башкы көйгөйүбүз азыр бизде суу жетпей жатат. Бул жакта апалар бар, менин балам бар, например, кичинекей балдарыбыз кир жуя албайбыз, душка түшө албайбыз, ичкенге даже элементарный суу жок. Этажка болгон үчүн уборныйга да нормально бара албайбыз. Көйгөйүбүздү чечип берген эч ким жок. Аврорага кайрылсак дагы эч кандай жыйынтык чыкпай жатат. Алар айыл өкмөткө жумшайт. Алар айыл өкмөткө жумшатат. Айыл өкмөт кайра Аврорага ортодо бизде проблеманы чечип берген эч ким жок болуп жатат. Темировка айыл өкмөтүнө карайбыз. Темировка 3 жолу чакырдык. Кайрылганбыз, 3 жолу келди. 3 жолу келди, ал жактан дагы эч кандай жыйынтык жок да. Алар деген бизди Аврорага карайсыңар деди. Аврора менен чечишкиле деп. Аврора плюска кетип атат, жаңы виллалар, двухэтажный, который салынгандарга суулар кетип атат, грен салынды, вот алардын баарына суу кетип атат, а бизге суу жетпей жатат. Бул жакта биз эле эмес, бул Аврорага жакыныраак этажкалардын көбүнчөсүндө да суу жок экен. Биз эң дальний, анан бийигирээк турган үчүн бизге такыр эле суу келбей жатат. Ооба, сууга акча төлөйбүз, бирок суубуз жок. Кээ бир кездерде түн ортосуна чейин саат 2-3кө чейин суу күтөбүз. Кээ бир малдарда келет. Азыр бир жумадан бери прям жок суу. Кечкисинде келбейт. 5-этажда жашаган үчүн с апреля месяца начиная да, с апреля проблема. месяца суу проблема болуп келатат да. Былтыр биякта жашагандардын көбү былтыр суу менен проблема болчу эмес экен. Быйыл эле башталды да бул проблема. Быйыл сезондон бери, то есть сезонго чейин эле апрелден бери суу жок. Давления не хватает. Давления не хватает. Да. Только ночью бывает, Да. когда очень плохая погода и нету приезжающих, отдыхающих меньше. Будние дни, еще тогда может быть, но все равно даже до 5-го этажа, даже в такие дни бывает, что вообще воды нету. Причем при всем при этом в Авроре говорят, что у них 2 насоса, и они не справляются, не успевают накачаться. Резервуар. За воду мы платим в Аврору, получается насосная станция там, но канализацию, все системы, получается, они относят к айыл өкмөтү. Поэтому мы остались посередине, ни там, ни сям, нас гоняют туда-сюда, но проблема не решается. Но наша просьба единственная, я не знаю, кто там, мы не знаем, кто там за это будет отвечать или не отвечать. Суть дела в том, что люди хотят воды элементарно. И мне кажется, это не так уж большое требование, чтобы вот в Кыргызстане каждый человек имеет право доступа к питьевой воде. Я считаю так. Вот. Кто-нибудь еще, да, обращаемся к властям. Пожалуйста, услышьте нас. Люди, пожилые люди, есть здесь люди, которые живут на постоянной основе. Да. Причем пожилые. И они ведрами таскают это все на 5-й, 4-й этаж. Это как-то нереально. Если бы мы жили вот так вот на земле, там, со своим участком, и да, была бы своя канализация, куда ни шло. А так не сходить в туалет. Воду как-никак мы натаскаем. На 5-й этаж мы носим воду. Набираем воду, где заправка, набираем воду и носим воду. Мы уже 100-литровые бочки купили, чтобы ночью по капельке набиралась вода. Но это куда дело годится. А самое страшное – это унитазы. Это же вонь. Это просто смыть ее в течение дня. Это невозможно, когда 3-4 человека в однокомнатной квартире. И вот эта вонь, которая, это инфекция, это просто страшно, что творится. Поэтому огромная просьба, как-то решите нашу проблему. Ну что вы, мы забыли, что такое душ, мы забыли, что такое тены, мы забыли, что такое постираться, нам не хватает воды, просто элементарно. Вот моем на обед и хотя бы унитаз смыть хоть как-то, чтобы вот эта вонь не шла.
Я в Аврору все плачу, хожу. Каждый год в Аврору задолженности нет. Ходим, оплачиваем за все услуги, за Аврору. Но откровенно сказать, в Авроре, вот я даже видик снимала, но Маша что-то не сохранила, могу еще снять. Течет кран, там единственный туалет на пляже, близко к пляжу. Течет огромным шлангом вода, уходит в песок. Огромная струя. Уже нет слов искупаться, нет слов постираться. Просто элементарно покушать, попить. И самое главное, а унитазы это ну никак не смываются. 5-й этаж, в комнату заходишь, там уже и брызгаем, и стараемся этот воздух хоть как-то озонировать, но это очень все сложно. Поэтому, пожалуйста, огромная просьба к правительству, чтобы мы просто по-человечески, в человеческих условиях жили. Потому что это не условия. Азыр саат түшкү 12. Бул жакта дагы деле суу жок. Эч кандай суу жок. Анан бул жактын тургундары ушундай банкаларга жана бочкаларга сууларды атайын кечинде толтуруп алып экен. Эгерде суу чыгып калса, суу чыкпай калган учурда атайын башка жактан барып алып келишет экен. Чынында эле азыркы заманда мындай суусуз калуу өтө таң калыштуу. Это самое такое дело. Вот водой не смоешь. Запахи, антисанитарию убрать невозможно. Вот такими смываниями ведерками. А целый день воды нет. Ночью по капелькам. Ночью мы спим. Ночью вот эту бочку едва набирается водичка. Так что условия, конечно, очень сложные. Очень сложные. Мына бул жакта 100 литрлик бочкада суу толтурулган. Ошо көчөгүнүн кечинде суу чыгып, анан толтуруп коюшуптур. Анан суу жок калган учурда, чыкпай калган учурда өздөрү ушундай 5 литрлик бакалашкаларга башка жерден ташып келет экен. Жана ошондой эле кир жууганды унуттук дейт. Душка түшүү деген бизде болбойт, биз баняга түшүп турабыз дейт. Жана бул Аристон жөн эле илинип турат, буга суу толбойт деп жатышат. Өзүңүздөр баарын көрдүңүздөр. Чынында эле бул жакта суу жок. Мен азыр 5-этаждан түшүп келе жатам. Суу жок күндөрү ошо 5-этажга өздөрү ташып чыгышат экен. 60-70 жаштагы апалар 5 литрлик, 10 литрлик бакалашкаларга атайын ташып келишет экен. Бүгүн кечинде ошо суу чыгып калып, анан 100 литрлик бочкаларга толтуруп алдык дейт. Же болбосо күндө ушул 5-этажга чейин чыгып сууларын алып келишет. Я хочу объяснить изначально, в чем проблема вот этих наших нехватки воды. Изначально вот эта водосеть была рассчитана на 205 мест санатория, 354 квартиры жилого поселка, так как мы находились на балансе санатория Иссык-Куль Аврора, и 200 мест садика. Проблем не было. Но сейчас в нашу эту сеть врезались новые зоны отдыха. Это Коста-Браво, Каравелла, потом, смотрите, Аврора Плюс. С прошлого года санаторий расширился, санаторий Аврора Грин, и еще сейчас вводят еще 2 здания, 3- или 4-этажных здания. Мы не против развития туризма, бизнеса, но прежде чем развивать туризм, надо же инфраструктуру себе создать. Вот эти новые зоны отдыха – это субъекты хозяйствующие, коммерческие субъекты. Они присоединились к нашему водоснабжению. Но они должны сами каждый себе пробурить скважину. Сами себя должны обеспечить водой. Вот этого не сделано. Потом с северной стороны поселка у нас есть частные дома-гостиницы. Они тоже подсоединились к этажным домам в нашу водоснабжающую сеть. Поэтому напор воды маленький, на 4-5 этаж вода не доходит. Эти новые зоны отдыха, свои газоны поливают нашей питьевой. Хотя они говорят, что это техническая вода, но это надо еще смотреть надо. Также большая проблема с канализацией. Вот эти очистные сооружения санатория Иссык-Куль, ЦК КПСС тогда был, они тоже были рассчитаны на 205 мест санатория, 354 квартиры, этажные квартиры. Сейчас туда свои стоки вливать, вот эти новые зоны отдыха,
Это надо считать, сколько там коек. Поэтому очистные сооружения не справляются с таким объемом стоков. И в поселке стоит нехороший запах фекалий. Вот такая проблема. Вот две проблемы. Значит, вода и канализация. Окна открыты, и все открытое, и мы этим дышим. Разгар сезона, отдыхающий полный дом. Обещали вывозить мусор 3 раза в неделю, понедельник, среда и пятница. Вот этот мусор лежит уже 2-ю неделю. Обещают каждый день, но не вывозят. Проезжают мимо этого дома, потому что он стоит на горе, и мусорка за домом. Те мусорки, которые внизу там, их вывозят 1-2 раза в неделю. Это вот такая. Вот так мы живем. Из-за этой воды невозможно даже помыться. Просто. Не то, чтобы в туалет сходить по-большому и смыть, даже помыться невозможно. Просто мы моемся в банях, нам в банях приходится мыться, потому что воды нету. Мы набираем на парковке воду, а тут живут пожилые люди на 5-х, 4-х этажах. И им приходится по банкам, по бутылкам 5-литровым носить на 5-й, 4-й этаж. Они же пожилые. Президент, услышьте нас, пожалуйста, поставьте нам 2-ю скважину в Булан-Сугету. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр күбө болгондой эле бул үйдүн тургундары сууга акча төлөйт, бирок суу ичпейт. Чындыгында эле бул окуя таң калтырат, анткени Кыргызстан сулуу өлкөлөрдүн катарына кирет. Сиздер менен мен Адилет Эркинбек уулу болдум. Репортер КЖге катталганды унутпаңыз.